Pak Ustaz tentang amalan baca Al-Fatihah lalu dihadiahkan untuk diri sendiri. Dan bila bangun tidur, kita perlu memberi salam Assalamualaikum pada diri sendiri. Supaya rohani kita menjadi bersih. Amalan macam ini sungguh banyak beredar, diviralkan dalam Telegram, dalam WhatsApp. Setahu Ustaz, tak pernah datang dari Nabi. Bangun tidur baca Fatihah, hadiahkan untuk diri sendiri. Beri salam untuk diri sendiri. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu tidur malam, akan datang iblis mengikat 3 ikatan di belakang kepalamu. Dan ketiga-tiga itu tidak akan terbuka sendirinya, kecuali dibuka pertama sekali dengan doa bangun tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah. Kita bersyukur pada Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah tadi kita mati, yaitu tidur. Yang kedua, ambil uduk. Terbuka simpulan yang kedua. Yang ketiga dengan salat subuh. Bagi laki-laki dan bagi wanita kecuali yang uzur syar'i dikecualikan. Itu yang datang dari Nabi. Kata Nabi, apabila ketiga-tiga terbuka, kamu akan jadi orang yang rajin. Bukan dengan baca Al-Fatihah lalu dihadiahkan untuk diri. Bukan dengan memberi salam pada diri sendiri. Beri salam ini datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan atau menafsirkan ayat wa idza uhayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diberi salam, diberi penghormatan, maka hendaklah kamu jawab dengan penghormatan yang lebih baik. Atau kamu jawab saja dengan jawaban yang serupa. Penjelasannya, bila orang lain beri salam, baru kita jawab dengan salam yang lebih baik. Assalamualaikum, jawab yang lebih baik. Waalaikumsalam warahmatullah. Atau waalaikumsalam, itu maknanya serupa. Begitulah selanjutnya. Yang paling utama apabila bangun tidur itu salat tahajud, salat witir, baca Quran, itu caranya. Bukan dengan hadiah Fatihah, bukan memberi salam. Walaupun itu disebarkan oleh ustaz-ustaz yang popular dan terkenal, tak perlu sebut nama ustaz-ustaznya. Tapi marilah kita beramal sesuatu yang ada dalil dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz cenderung dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Bukan ta'assub, tapi apa yang beliau katakan masuk di akal, sesuai dengan rasional kita. Manusia terdiri daripada 2 unsur, jasmani dan rohani. Dalaman, roh. Sebagaimana jasmani kalau ingin sehat perlu diberi makan, rohani kalau mau sehat, tenang, tenteram juga perlu diberi makan. Cuma kata beliau, untuk mendapat kesehatan jasmani, tubuh badan kasar ini, berilah dia makan dengan makanan-makanan yang tumbuh di muka bumi. Buah-buahan, sayur-mayur, roti, nasi, daging, ikan yang berzat, yang banyak vitaminnya, sayur-mayur. Dan untuk menyehatkan rohani, beri dia makan dengan yang turun dari langit. Apa dia yang turun dari langit? Bukan air hujan. Wahyu. Macam kita ceritakan tadi. Malaikat yang membawa wahyu itu daripada Allah. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya baca Quran. Fahami terjemahan dan tafsirannya. Berazam untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Jadi supaya jadi sehat, tubuh badan manusia ini perlu diberi makan
jasmani dan rohani. Dan rohani ini pula adalah Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan. Ustaz diviralkan tentang fadilat surat Al-Ikhlas. Setiap ayat tertera pada sayap malaikat. Kononnya pada sayap malaikat Jibril, qul huwallahu ahad. Mikail pula Allahu samad. Israfil pula lam yalid wa lam yulad. Dan. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas, dia akan mendapat doa daripada malaikat agar Allah ampun dosa-dosanya. Ustaz sudah cari, tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebut tentang cerita tersebut. Tanpa menafikan, surat Al-Ikhlas sangat istimewa di sisi Allah. Ustaz buat contoh. Nabi SAW pernah menyebut, sekali surat Al-Ikhlas sama dengan sepertiga Al-Quran. Sebabnya Nabi pernah menasihati isterinya Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah, bacalah Quran sampai khatam setiap kamu akan tidur malam. Lalu Aisyah agak terkejut. Macam mana nak khatamkan sebanyak itu ya Rasulullah? Alah, setiap surat Al-Ikhlas itu kan sama dengan kita membaca 10 juzuk sepertiga Al-Quran. Baca saja 3 kali, ganjarannya sama dengan kita membaca Al-Quran keseluruhannya. Cukup baca 3 kali. Keistimewaan Al-Ikhlas. Pernah Nabi dilaporkan ketika datang ke suatu perkampungan, ya Rasulullah, imam salat berjamaah kami ini tak pernah tinggal. Setiap membaca surat lazim atau ayat lazim, dia kepilkan dengan surat Al-Ikhlas. Umpamanya, Al-Fatihah dan Al-Fatihah Ad-Duha diikuti dengan Al-Ikhlas. Ini umpama ya, bukan datang dari Nabi. Makna pertanyaannya, ya Rasulullah, imam kami ini tak pernah meninggalkan membaca surat Al-Ikhlas bila jadi imam. Bila dia baca Al-Fatihah rakaat kedua, kemudian diikuti dengan surat Alam Nashrah, dia baca lagi surat Al-Ikhlas. Macam mana ya Rasulullah? Kata Nabi, tolong panggil imam kamu, jumpa aku. Begitu jumpa, Nabi tanya, ya imam, aku difahamkan bahawa kamu membaca surat Al-Ikhlas pada setiap rakaat. Setelah ayat lazim. Mengapa kamu tidak padakan dengan ayat lazim tertentu? Tak payahlah dikepilkan dengan Al-Ikhlas. Kata imam, ya Rasulullah, saya bersedia untuk resign, untuk mengundurkan diri, tak mau jadi imam kalau saya tidak dibenarkan untuk membaca surat Al-Ikhlas sebagai tambahan. Lalu Nabi sangat heran lalu bertanya, mengapa kamu sampai begitu terhadap surat Al-Ikhlas? Cuba dengar apa jawab sahabat. Karena aku sangat cinta kepada surat Al-Ikhlas. Aku sangat suka kepada surat Al-Ikhlas. Karena kandungannya yang luar biasa. Coba dengar komen Nabi. Imam tersebut bukan dimarahi oleh Nabi, tapi malah kata Nabi, cintamu kepada surat Al-Ikhlas membuat kamu dijamin masuk syurga. Dijamin masuk syurga. Cukuplah hadis-hadis yang sahih seperti ini untuk kita sebar-sebarkan. Tidak perlulah sebut, sayap malaikat itu qul huwallahu ahad, Israfil ini. Semuanya tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam secara sahih. Itu sebabnya siapa yang ikut semalam kuliah, berdakwah hendaklah dengan ilmu. Berdakwah hendaklah dengan ilmu berdasarkan ayat yang ke-108 dari surat Yunus. Baik, itu pelajaran semalam. Berikutnya Ustaz Nik Hasanah. Assalamualaikum Ustaz. Apakah amalan yang terbaik dilakukan dalam 10
pertama bulan Zulhijjah hingga 10 Zulhijjah? Mohon pencerahan dari Ustaz. Terima kasih. Oh ya, ini pertanyaan yang Ustaz sebutkan tadi. Hadirin dan hadirat, ada orang yang mengatakan sebaiknya berpuasa 1 hingga 9. Tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa 1 hingga 8. Yang datang digalakkan oleh Nabi adalah 9 Zulhijjah, iaitu hari Arafah. Cuma bila ditanya, boleh tak berpuasa pada hari-hari 1, 2, 3 sampai 8? Ini nanti jawabannya. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada amal saleh yang paling disukai oleh Allah yang dilakukan oleh umatku kecuali amal saleh yang mereka lakukan pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Nabi gunakan istilah amal saleh. Kita salatkah, nilai salat 10 Zulhijjah pertama tak sama dengan salat di luar 10 Zulhijjah. Kita buat salat sunat, rawatib, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir, nilainya lebih tinggi dibanding kita lakukan pada hari-hari yang lain. Kita baca Quran, kita bersedekah, termasuk kita puasa. Puasa termasuk amal saleh. Walaupun Nabi tidak sebut hari pertama, hari kedua, hari ketiga, Nabi hanya sebut hari yang ke-9, hari Arafah. Tidak menjadi kesalahan bila kita memperbanyak puasa pada 9 pertama bulan Zulhijjah. Tidak ada salah. Yang salah itu pada hari 10. Sebab hari 10 adalah satu daripada 5 hari yang haram kita berpuasa. Pertama, 1 Syawal, Idul Fitri. Yang kedua, 10 Zulhijjah, Idul Adha. Dan 3 hari sesudahnya, hari Ashura. Hari-hari Tasyrik. 11, 12, 13. Jangan berpuasa. Haram berpuasa. Ustaz lanjutkan hadis tadi. Setelah Nabi sebut tidak ada amal saleh yang paling Allah sukai melebihi dari amal saleh yang dilakukan pada 10 pertama Zulhijjah. Lalu sahabat bertanya, kelebihannya itu walaupun terhadap jihad fisabilillah ya Rasulullah? Nabi jawab, walaupun terhadap jihad fisabilillah, tetap amal saleh yang dilakukan pada 10 pertama Zulhijjah lebih hebat lagi. Kecuali bila orang tersebut jihad fisabilillah dengan dirinya, dengan hartanya, lalu dia mati syahid, maknanya tidak balik lagi. Amalan itu saja yang boleh mengatasi amal salih yang dilakukan pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Itu sebabnya nasihat Ustaz, karena kita tak tahu bila kita akan mati, banyak-banyaklah buat amal salih. Puasa Senin Kamis, puasa selang-selang hari, malah puasa yang kemuncaknya adalah puasa pada 9 Zulhijjah, iaitu yang dipanggil dengan hari Arafah. Khasnya bagi kita yang tidak naik haji dan tidak haji pun. Sebab bagi orang yang haji 9 Zulhijjah, hukum di Arafah, kata para ulama, makruh hukumnya mereka berpuasa. Sebab mereka disuruh untuk beramal saleh yang lain. Sampai salat zuhur dan asar pun disuruh supaya dijamakkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sempena amal itu juga, bagus juga kalau Ustaz sebutkan di sini. Siapa yang ada niat untuk berkorban pada bulan Zulhijjah nanti, iaitu 10 Zulhijjah, terserahlah penyembelihannya pada 10 ke 11, 12, 13, semuanya boleh. Mereka disuruh supaya jangan memotong kuku, jangan mencabut atau menggunting rambut,
bermula daripada 1 Zulhijjah sampai binatang itu disembelih. Cuma kata para ulama fiqh, larangan ini mengandung makna larangan makruh sahaja. Ia membawa makna terbalik, kita akan dapat pahala insya-Allah bila kita tidak melakukan larangan itu. Tapi larangan itu bukanlah bermakna larangan haram. Itu sebabnya bila kita buat, bila kita ikuti panduan Rasul, sunat hukumnya dari sudut dapat pahala, dan bila kita langgar pula larangan itu, hukumnya hanya makruh bukan haram. Bukan haram. Dia tidak sama dengan larangan ketika memakai pakaian ihram yang apabila mencabut bulu atau menggunting kuku kena dam, yang ini tidak. Yang ini tidak. Tidak ada dam apa-apa. Wallahu a'lam. Ustaz, bagaimana hukum cabut rambut dan gunting kuku pada 10 pertama? Ustaz dah jawab dah. Alhamdulillah. Pertanyaan berikutnya. Safar, otai safar. Apa maksud hidayah tak boleh diperolehi seandainya tak ada keizinan Allah? Hadirin dan hadirat, keizinan ini dengan maksud kehendak Allah. Kalau kita belajar akidah, dan lebih khusus lagi iman pada takdir. Martabat iman pada takdir ada 4. Ustaz sebut secara ringkas saja ya. Sebab nanti kita akan jumpa di dalam pelajaran iman pada takdir setelah selesai iman pada hari akhirat, iman pada takdir yang terakhir. Takdir Allah berlaku berdasarkan 4 rukun. Ilmu, tulisan, kehendak, dan kejadian. Ustaz ambil 2 saja. Takdir Allah itu berdasarkan ilmu Allah. Ilmu Allah tak sama dengan ilmu kita. Apa yang akan berlaku pada masa akan datang, yang dahulu, yang sekarang, dan akan datang, semuanya clear bagi Allah. Atas dasar itu, Allah cipta kalam, pen. Lalu Allah suruh, ya kalam uktub, tulis olehmu wahai pen. Lalu kalam bertanya, apa yang aku perlu tulis ya Allah? Lalu Allah yang mengetahui perkara future tentang setiap kita, nasib kita, apa yang kita akan lakukan ketika di atas muka bumi, Allah tulis segala-galanya. Suruh kalam tulis. Himpunan tulisan kalam inilah yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Segala yang tertera dalam Lauh Mahfuz kita tak tahu. Itu sebabnya yang ketiga disebut dengan kehendak. Allah Subhanahu Wa Taala suruh kalam tulis atas kehendaknya. Allah yang berkehendak agar kalam tulis. Kehendak Allah itu sesuai dengan apa yang Allah tahu. Apa yang A akan buat nanti ketika di atas muka bumi. Oh, dia orang yang taat. Dia orang yang rajin menuntut ilmu. Dia orang yang tulis. Allah juga tahu siapa yang akan jadi manusia penyangga. Manusia bergelumang maksiat. Allah juga tahu future. Lalu Allah tulis. Allah suruh kalam tulis berdasarkan ilmu Allah. Okey. Lalu manusia dicipta oleh Allah di muka bumi. Allah Maha Adil. Allah turunkan atau angkat Rasul untuk membimbing manusia. Allah turunkan kitab dari langit untuk menjadi panduan manusia. Akal saja tak cukup. Rasul datang. Kitab diturunkan.
siapa yang ikut Rasul dan ikut kitab, mereka akan selamat. Siapa yang tidak ikut, mereka akan binasa. Sehabis hidup di dunia ini, kita akan hidup lagi di alam barzah dan alam akhirat. Corak hidup di alam akhirat, siapa ikut Rasul dan ikut kitab, syurga menunggu di sana. Siapa yang ikut atau enggan ikut Rasul dan kitab, neraka menunggu di sana. Singkatnya, make your choice. Buat pilihan. Nak booking syurga ke, nak booking neraka. Kalau awak dah disampaikan oleh Rasul, aku tinggalkan dua pedoman, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Kita tolak Quran, kita tolak sunnah. Atau ambil Quran, sunnah ditolak. Bukankah itu bermakna awak sendiri yang booking neraka? Tapi kalau kita senantiasa bersikap, apa yang datang dari Quran dan hadis yang sahih, sami'na wa ata'na, sami'na, kami dengar dan kami patuhi, bermakna awak booking syurga. Itu sebabnya sungguh banyak ayat Quran menyebut, bukan Allah yang menzalimi kamu di akhirat nanti. Tapi sebenarnya kamulah yang telah menzalimi dirimu sendiri. Lebih kurang macam itu. Gambarannya, oleh sebab itu, jangan sampai, khasnya safar, utai safar, jangan sampai ada orang yang mengatakan, Allah berkehendak supaya kami ini buat maksiat. Bukan kehendak kami, tapi Allah yang berkehendak. Allah yang berkehendak supaya kami ini malas menuntut ilmu. Bukan kehendak kami. Ini yang Allah kata. Awak ada akal. Itu sebabnya kalau tidak mau dijadikan atau kalau tidak mau disiksa oleh Allah karena tidak ikut Quran dan Sunnah, senang saja. Minta pada Allah, tolong tarik akalku ya Allah, supaya aku jadi orang gila. Sebab orang gila memang tidak akan dihukum oleh Allah Azza wa Jalla. Sekarang kita ada akal. Kita dah balik. Quran kita boleh baca. Hadis Nabi kita boleh baca. Tapi kita pilih untuk tidak memperdulikan kalamullah dan kalamur Rasul. Betul tak itu maknanya pilihan kita? Jangan salahkan Allah. Semua kita tahu, kita dah belajar dalam Al-Asma'ul Husna, Allah Maha Bijaksana, Allah Maha Adil, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Kemana semua ilmu kita ini? Lalu kita tetap berdegil, malah ada orang makin tua makin jadi. Na'udzubillah min zalik. Bertobatlah sebelum malaikat Israel menjemput. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Ummu Atifah. Ustaz harap ini soalan yang terakhir, biar cukup 2 jam. Salam Ustaz, saya ingin bertanya, benarkah jika kita membaca surah Ad-Dukhan pada setiap malam Jumaat dapat menyelamatkan kita dari fitnah Ad-Dukhan yang dikatakan akan terjadi menjelang kiamat? Siapa membaca surat Ad-Dukhan? Ummu Atifah ini first time Ustaz dengar adanya riwayat tersebut. Tak pernah datang dari Nabi tentang fadilat membaca surat Ad-Dukhan ini, lalu kita akan terhindar daripada dukhan menjelang kiamat. Oleh sebab itu, amalkan sajalah. Kalau tentang surat Al-Mulk, itu ada. Saya membaca surat Al-Mulk, insya-Allah dia akan terhindar dari azab kubur dan azab api neraka. Itu sebabnya Nabi SAW selain menyuruh kita bila bangun malam baca 10 ayat terakhir surat Ali Imran, bermula dari Inna fi khalqis samawati wal ard ayat 190 hingga ayat terakhir ayat 200, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Kita juga bagus amalkan 5 rangkap zikir. Nah ini dia. 5 rangkap zikir yang sangat digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, disebut dalam hadis pada 10 pertama bulan Zulhijjah
Banyak-banyaklah kamu bertasbih, iaitu subhanallah, bertahmid, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar, tahlil, la ilaha illallah, hauqalah, wala haula wala quwata illa billah. Banyak-banyak dalam 10 Zulhijjah pertama, baca zikir ini. Ini yang kita sebut zikir yang paling sempurna. Bukan Allah, Allah, Allah. Apalagi ho, ho, ho. Sebagaimana yang kita jelaskan sebelum ini. Subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali, la ilaha illallah 10 kali, astaghfirullah 10 kali. Kemudian tutup dengan doa. Doa ini sangat berperanan nanti pada hari akhirat, yaitu Allahumma dina warzuqna wa'afina wa na'udzubika min dhiqil maqam yaumal qiyamah. Allahumma hdina, ya Allah berilah kami hidayahmu. Warzuqna, berilah kami rezeki. Wa'afina, berilah kami kesehatan. Setelah minta 3 perkara, terakhir kita minta dilindungi. Wa na'udzubika min dhiqil maqam yaumal qiyamah. Hindarkan kami ya Allah daripada rasa takut ketika menghadapmu pada hari kiamat untuk dihisab. Ustaz dah tulis dah ini di dalam Facebook, sila cari kembali. Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi esok insya-Allah jam 10.30